Mano murikeito Brighton Makori ase oroboti ururikiranu chinga kiabaro kiwa bari bakoreta matemu amanene ye class kya gatanu na gatatu KCP bagenderete kuyarigania rikorera gusengo genda bari ase chiskuru chiri babete bakorangeriwa nigo amateyemo korwase ensemo yari anyamwamu yo gutoka sebungenya ribari chache county ya Kisii yaganirio bokonyi bwabene korwase abasamaria bayana boigo abarai eryo komuirera omwana obeskuru oyo eteta matemu ayo na korangeriwa ase skuru ya bamurai ya Kisii murikeito Mildred Momanyi noroboti urwasoboime. Abana bangeni go bakorabya ase amatemwa amanene ye kirasi kya gatano na gatatu yo mwaka bwekiri 2022 na kurangerirwa ase chiskuru ao korengana no gochora kwabo. Amateyemo korwa sensemo ya Lianyamwamu eyeremeye ward ya Kiogoro imeanyali bali chache nigo ereno kugania okonene elio omwana obo oyo oeta amatemwa gochagosoa ase skuru ya bamura ya Kisii school asarangeliwa maiga yokonyora amagisi chimya 3 na 53 buna mamo mwabo akongerera omwana maene na bakora class 8 twari kunya komotebi koromo ki skuru eri okorangeriwa nogochi komomo yo rende mutisha bona yaikeira amaene nyasawo kwariro kugani kwae bona yaikeire orangeriwe skuru Kisii school ndobwati kende na kende bona burwaire mbwachitega tikabera tata byara arwarite enibo yonspi akaenda ororo bole mu bukawani asengenjo yokorwari bunabuturu bakokogoro bona umwana akorera abata maxi chimi 383 Omwana Victor Choti nigo areno kugania kwogosoa ase skuru eyo arangeriwa ilio guchagoikirania endoto yae yokoba omonyagitari. Wazazi wangu hawana uwezo wa kunilipia school fees. Koro mwenyewe ni mgonjwa. Alikatwanga mguu. Babu yeye siwezi kaenda shule, nilikuwa nataka niendelee na masomo yangu. Nilikuwa nataka niende na shule nimeitwa Kisii school. Nitimize ndoto yangu ya kuwa daktari. Nonya nabo nigo sokore yaye abeiriga kubakonya ase kurende bono iga atabwati ncherende yonsi maiga yoko buturwa okogoro asatanyare kurigia buna akongerera abere kumukonya gocha kera abayiburi baye baruwa kera ko Nairobi babwati kende babwati nonya ni bende ndate kinare kumukonya ubere bukanga uganjikira ubere bwiskari kambutoro ko maguru musta maguru sikera okonde kubutoira kwa buturu wango iga okonde kubutoira okorino okobena ko kubutoire ebyara ono nkira yakomokonya timbu atipi nare ko nkosoka nare nginari nonyenkende kenda mukunda mukonyere nabona noko nakwo okogania kwabo. Shule ziko karibu kufunguliwa tarehe 6 mwezi ujao. Sasa nataka kwenda shule. Tafadhali mwenye ataweza nisaidia nisaidie. Nitimize ndoto yangu. Nayo sabundo ranja nkonya. Abarayi bane, abachumbe bane. Paka none mu MCA. Basani bane baje paka nyumba bandolire. Bande bandolira mabira. Akibare uwanja. Ankonyero umwana we. ngosaba aki mwana nene rantegemete mutwacha gonkonya ngosaba mwesi migoito warita mwesi migoito chanda simbarati monkonya machogu nabe kiro kuganinga moigu mangana na baikere gakimurambura okoboko monkonye egera umwana onache gwikirania endota bwate okugania ko mwana Victor nigo aganetie anyarko bagagosoa eskuru ya Kisii school elio gochikoikirania endoto yayo ko bomunyagitari nabo igonige amate yaye anyarko bagiye gusaba abasamaria bayagwe sokia elinde libenya ko babakomokonya kuikirania endoto yaye ko reporter ya Egeta Senikia Ndizi TV kurwagaiga asensemo ya Lianyamwamu yereme anyalibali chache county ya Kisii elitaliane Mildred Momanyi.